Aja bernegatif thinking kepada Allah, tapi justru berpositif kalau ini ngerang Puang Allah Ta'ala. Iyatu panrita riolo, masarai yakko de nengka namalasa ri lalenna tassiulengnge. Panrita, iyatu sidi masaraki ko uleng-ulekki malasa. Iya panrita masari ko de namalasa tassiulengnge magai, nakedde to ji nallupai ka Puang Allah Ta'ala. Karena ketika kita diuji, ningerang itu Puang Allah Ta'ala. Nauji teppe'na Puang Allah Ta'ala, ki gangka. Jadi de naweddikki makkeda, iya ko massempajang mesti de namalasa, iya ko massempajang mesti de napeddi-peddi. Tidak seperti itu, Bapak yang hadir. Justru kita itu diuji oleh Allah. Semakin tu matanre teppe'e, semakin malampe tu, maloppo tu ujianna Puang Allah Ta'ala. Semakin matanre jokka dulu itu, semakin banyak kena angin. Jadi semakin matanre teppe', tentu matanre itu ujianna. Itu.